balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Ang mga kasaysayan kagarakter nga amon ipalayag sa palatuntunan nga ini, bungang isip lamang sang tagsulat. Kung may magpareho man sa ngalan kag kasaysayan sa matuod nga kabuhi, ina, natabuan lang. Isa lang ang amon katuyuan, nga kamo, mahatagan lang sang kalingawan. Timbangan sang katarungan. Ang timbangan sang katarungan, simbolo sang kamatuuran. Alalangay, kag patas nga pagdumala sang kasuguan. Wala sang korupsyon, wala sang makawat, wala sang indi matarong nga buhat, kag wala sang ginapaboran. Timbangan sang katarungan sa kasaysayan. Animal ka, Jack. Gingapos mo ko ni sa nagatindog nga cross. Animal ka, Jack, balaan! Isa man kapamilya sang demonyo ang nagapuyo sa imo lawas. Ubuson ko sila palayas! Kapuy na ako sa kamong. Luya ko nang maglinog ang kabuhi ko. Pero mintras may pareho sa mga demonyo, hindi ako maglinog. Padayon ako sa pagpangita sa inyo. Isa-isahon ko kamo. Dulong sa impyerno. Jack Balaan, Birador, kaaway bala siya sa kasuguan o kung baganihan. Jack Balaan, Birador, isa naman kaproduksyon sang MBC, DYEZ, sa Bacolod, Aksyon Radio.
sa kasugpon sang ikaduha nga bahin sa kabuhi ni Jack Balaan, Birador, diri sa atong palatuntunan, Timbangan sang Katarungan. Jack, may tawa ko diri nga natalupangtan. Kabisan ka ni si Tito nakatalupangon man. Nga, Rochi. Doon to balang ginapanilagan niyang lugar ta. Ang mga tao diri sa balay. Ha? Oo, Jack. Doon kalahaan siya panagupnop ko siya. Doon may ginamonitor siya. Basi ikaw balang gina-surveillance niya, Jack. Anong diskarte niya? Nagapangayo. Kag nagabakal sang daan nga mga relo kag cellphone. Basi mo tuod man. Basi marug kayo umutuod. Amot lang, pero makaduwa ka bisis ko siya nga nakita, de. Adlaw-adlaw, ari siya? Hindi gid man daw. Kaduwa ko pa lang siya makita, dre. Sige lang ha. Siya naman ang panilagan ta kung magkita ta siya diri liwat. Pila namang kadlaw nga wala ko na siya makita. O basi nagsala ka lang, Choy, ha? Pero sige lang. Panilagan ta siya kung makita mo siya diri liwat. Kung pulis siya, o kung tao siya sa otoridad, wala mong kita siyang dapat kulbaan. Pero kung hindi, amo nang dapat natukimon. Oo man, Jack. Sige, Choy, Nicanor, masakan ako, ha? Mga pita po sa aga pa. Ano mo na? Ay, Jack. Oo, ari na ako. Sige na, tulog lang. Pasensya ka na nga nagibot ko ikaw pat, ha? Jack, wala ka kin magsiling nga mapauli ka sa bunga. Wala na lang ko nanawag. Luyag ko nga surpresahon ka, ha? Paano ka nakasunod sa kwarto, ta? Wala ko malakaw. Nalak mo eh. O tiki may labi man ko, hindi ba? Ginatag mo sa ako ng isa ka labi. Oo, ganino. Jack, nainlog ako sa imo. Aman ako pati, ma. Ano oras na naman? Pasado na alas 12. Ay, kagaho na gali. Ako di nakakaon ka na, Jack. Oo, tapos na. Nanyapon ako sa inikaran. O, imbasi ko tong ka, ha. May pagkaon pa dira sa ref. Busog ko, ha. Matulog na kita. Ate, sige. Kay piyo nga kapoy kagad sa biyahe, Jack. Oo. Jack, anay ka. Ano ilang sa kuya kag sa liog mo? Nga may plaster. Ako ang napilas ako sang kristal nga naglabog. Ha? O, ati, nabulong na ina? Oo, nabulong na ni. Nakuha na gani ang buka nga botelya nga nag-igo sa liog ko. Oy, Ang saguyaya, kibiyas lang ni. nga na igo kagad, Jack, ha? Kung nabukang windshield sa salakyan, naigos ang bato, nag-agsik sa akon. Amo bala. Medyo dako ng tiyan mo pa. Tinano, pwede pa? Naidlaw na ko sa imo pa. Pwede pa? Pwede. Kagamay pa sina. Ay, salamat. Mauloy diya tanay ha. Naidlaw lagi ko. Naidlaw lagi ko sa imo. Parang kata ka pati, ma. Palangga naman kakaayo, Jack. Jack. Hindi ako magbayay na. Nagambar siya. Nagadam ko si Jack.
Jack. Jack. Jack, buktaw. Jack. Jack, buktaw. Ano ka man? Ay, sus. Nagdamgo ka, Jack? Ha? Fatima. Ay, oh, Diyos ko, ginabalas ka, Jack. Mainom ka sa tubig, ha? Oo, palihog. Andali lang, ha? Magkuha lang ako, Jack. Kalahin sa damgo ko. Si nanay. Gidamgo ko siya. Jack, ano? Mainom ka. Abe. Salamat, Pat. Ay, dugangan pa? Hindi na. Okay na. Salamat, Pat. Jack, anong damgo mo? Nga, ginasamin mo si nanay mo? Gidamgo ko si nanay. Bayaan niya ko kuno. Ha? Ay, ginapadumdum ka lang siguro ni nanay mo. Kay base na limtan mo nang bisitahan siya dito sa patio. Gusto ka. Ginapaanumdum ako ni nanay. Wala na gila ko makakato sa lulub nga niya. Unahin pasensya, Ken. Pero sige lang. Makabalik ko sa Iloilo. Mabisita ako sa pansyon niya.
si Fatima. Pero ako, hindi din ako makamatik sa katuyo. Ano yan ang buot silingon sa tamko ko. Kaatag ayos ang guyan ni nanay. Doon nagahibi siya nga nagatulog sa akon. Hasta nga mat-amat siya nga nagapalayo sa akon. Ano yan ang buot silingon sa to? Madumduman ko pa. Magintiro ko na ako nga tao nga nagaluhod. Kapag balikid ko, ara si nanay. Nagatulog sa akon nga nagahibi. Kagamat-amat siya nga nagapalayo. Ito nagapalanin, dugang balahibo ko. Kung sa akon ng pagangob, dotong hindi gusto si nanay sa ginimo ko. Manay, patawaran lang ako. Mahidlaw na gina ko sa imo, Nay. Nung nagbalik sa pensar ko, sa tunggamay pa ako. Ugdanay ba kami ni nanay? Sige lang, Nay. Bisitahan ka kung makapaulin ako sa Iloilo. Bugtaw ka ni Kili Jack. Dadawan ka bugtaw Kapoy lang siguro ako. O, ibawi Ay, sus kapila na di magbalik-balik si Juni Canor. Mangkot siya kung bugtaw ka na, kay mga pikulo ka mo. May native to siya nga kape. Amo ba na? Duha na lang sila ni Tito ng kape Ay, adlaw nagli ni kayo? Oo, adas just na Jack. O sige na kauna. Manami tong sudan. Isda sa bato. Dun sa bawan ko. Ate, sige. Nagutom na giman ako. Cash nang bakal mo sang country, Jack. Oo, imo na ngalan. Pero may kulang pa. May kulang pa nga dokumento. Iatag talang kung makachimpo ta. Upod lang tapat. Ay, Jesus. Nagdala mo man nga kulang kil sa dokumento ang kinahanglan nila. Kas mo, bisan kulang-kulang okay lang. Iatag talang ko galing kung makachimpo ta. Ate ho, o tsaka. Oy, dali na. Isukaran ta ka. Hello? Tiyo Mabli? Uy, may adlaw. May nadlaw man sa imo ninyo. Ay, katawag ka man, Choy. Ano balita? Nanawag sa ako ng kontak ko dito sa Negros. At toto ko no subong si Jack. Bay, ano? Oo ninyo. Mga duwano ko no kaadlaw dito si Jack. Nga limalya? Ano karon ang plano mo? Nabukon mo? Amo lang yung gusto nga tiyon ninyo. Kung sa gusto lang, dako gilang gusto kong nakatuwa ng animal ngayon na. Pero, doka lang alagin sa mong Choy. May appointment ako eh. Hindi ko pwede mabalibaran. Amo pala. Kanugon ba? Sige Nugon? lang, pagbalik mo eh. Basi ko na to pa man to si Jack. Muna problema kay do ay ko sigurado kung saan ako mabalik eh. Kalayo abis sa katuan ko. Okay. Sige. Gipay balutan lang ka. Sang luyag mo mahibalan. Sige, Chok. Ipamonitor lang siya, Chok. Papadali siya sa kwartang gabonitor. Agud nga may gamito siya, agud kontakon ako. O kung ikaw man. So, sige. Kung basit, nasun si Mana, ari naman ko. Areglado ninyo, areglado. Sige, Chok, salamat kita. Sige lang. Kaya pagbalik ko, kontak-kontakit ka. Istoryantang partis na. Okay ninyo, okay. Sige, Chok, amable. Salamat, liwat. Okay, bye. Si Chok amable nga masyong. Siya nanawag. Ng animal nga Jack. Ato siya subong sa Negros. Bahaw kanugon ba?
Na timing man nga manuglakat na ta sa Cebu ba? Amo gani. Masyong, Boss, ang balas ng Rolling kag Jerry, kagang ibantang mga upod nga maganda na sila. Malakatadugay-dugay. oo boss ah. Sige na. Tawagan kong partner ko. Dali lang. Oh, hello, Kusa. Oo, subugid, manuglakat kami. Tano, okay ng safe house tala? Sige, Kusa. Ang armas yung gamiton ta, preparado na? Buti ba yun? Sige. Wala takot na ako sa. Agud nga makaistorya kita sa mayo. Istorya tang plano. Okay. Bye, Kusa. Kompleto na ang tanang kinahanglanon, Jack. Ate Mayo, Wala na lang ako magpaobra sa imbitasyon. Patawagan ta na lang ang mga maninoy ta. Ay, saan ko kinakasalaw? ay, wala pa ma-schedule, no? Ay, wala. Ikaw pang ginahulan. Ano ta subong ban? Marso, no? Sa birthday ko, sa pizza 4 sang Mayo. Okay sa mo? Ay, okay, Gid. Mayo gani para duha ka okasyon. Isa lang kahanda. Oo, check Ate, sige. Amo ng schedule. Sige ha, kay makadto ko sa munisipyo para mahambalan ko ang sekretarya ni Mayor. Oo, Pat. Ay, Pat. Pagkatuon ko ni sa Nanay Minda kag Diana. Oo, kinahanglan gid Jack. Si nanay ninyo, Pat, pagkatuon di. Hindi lang kung sigurado kung makadto siya diri Jack. Pero mas mayo siguro nga, hindi na lang naton siya pagpahibalon. Ano? Oo, total, gipabayan man lang niya kami ni Manong Tito. Hindi Hambalagi siya, imbitira. Makatuman siya kag sa hindi. Ang importante nga napabalo mo siya. Tiya, sige, Jack. Kunin ang duyag mo. Kontakon ko si Nanay Jack. Yung cellphone ko. Be, si Chu ikaror mo ni. Sabtan ko. Hello, Chu. Din ka. Ari lang ko ti sa crossing, Jack. Jack, nakita ko ang tawag na siling ko sa imo. Paulay naman ang attire niya, Jack. Nagligan manong bakal kag manong kayo guba ang rilo kag cellphone. Subong niya. Daw ay hindi naman siya sang pulong sa panguma. Habi siguro kung hindi ko siya Jack, ano si mo man? Anong mayos ni siya? Tiwason ko na lang.
Mga abiyan sundan ninyo sa pagmamati ang ikaduhang nga bahin sa kabuhi ni Jack Balaan. Diri sa atong palatuntunan, Timbangan sang Katarungan. Ginsulat ni Nonoy de la Cruz. Isa paginti produksyon sang DYEZ sa Bacolod. Aksyon Radio.